na ara kwega kana antu, na ara kwina success, no antu bagwatithanagia naku, tukenda kwigwatithania nabo, labda tumba kwigua tukiruthaga. Karibuni sana nchamba, ndene ya show man. Karibu twina mbere kwigua tukigwatanaga, ndarika inkaira twina cio agao ndene ya studio. Ndina gikosi gia ATM, bari bita ATM ti kana iba mbeca kana imbi, lakini batwereza ATM imbi yo yongwa, kengo twina mbere kwigua tukibamenya. Kama bina rutere ura, karibu sana, tu kethi murithi wa Meru TV, kengo tukaina mbere kwigua tukiamwithire bwega. Aire sana. Mugeni, mi naitwa Hemedi, jina yangu usanii, I'm a music producer and a professional digital marketer in ATM. Bwega sana, thank you very much. Karibu na nindi na nchamba ingi. Karibu sana. Tukethie na utwire labda maritu maku. Uni mbitawa Clifford Munene. Iyo ni nkundite ATM, lakini on my very right side, ui muchore okwa mono, na into tuthithitie tuku hope the Meru community ika appreciate. Bwega sana, thank you very much. Thank you. Kama mbiri nawe, au warikire, maybe no ugitwerezaga ATM ibao, nontu no iwe muntu agitwonaga atu, wau tukibita ATM atikumenya kuuga ata ni mbeca tudira na chika na imbi, kenda twina mbere kwigua tukipeya murithi uria turaithite know-how ya ibaba twina bo. Nandi ATM irimaanisha around the mountain. Gitumi twejera na rietwa riu, itwathuganagia mono about antu baria be Meru bakwenda gutumira Google kana Facebook kana WhatsApp. Lakini into biu bionthe guti muntu wiji nu uthithitie personally. But twathithia a platform iria iku encompass every business na every entertainer. Nandi itukurea inya content creators, itukuthithia a lot in our website, lakini kiria ATM stands for is digital marketing. Kou kiria tukuthithia ikuthithiria every business a platform ki mtandao jothe ja internet. I mean, antu babaingi beije internet, lakini internet imbi. Yeah. Nandi batu tujukitie kasehemu uria womba kuuga ukugitira munda. Atugitite kamunda ki internet, twareta gintu gigwitwa ATM Entertainment. Entertainment is based on the YouTube side or entertainment based in terms of Gen Zs. Lakini tutikwenda kutigira biashara kana antu baria bena companies ciao kana brand. Nikio gitumi tukuuga ATM yomba kuhandle biashara ii cionthe, or the same way Google i handle all businesses. Lakini audience betu turenda ithirwe ya antu baijene. Bwega, thank you. Thank you very much. Bwega sana. Ngwitigia tukumenya ATM ibao. Ntikumenya nki nontu tumba kuuga ATM are the best, nontu kwina, you know, because bingi biethiritwe bikiuga na bia biethiritwe biukagiria talent cia vijana. Why choose ATM? So speaking in terms of talent, juu mi na focus story na mainly talent. Yeah. ATM ina focus na entertainers in terms of even exposure. You see, generally, bro, unajua wasanii wengi wana produce content, but ipati exposure venye inafaa. Yeah. So ATM kuanzia iko na traffic, a lot of traffic, mostly around 012 Meru. So tuna focus venye msanii akiproduce content yake, tunaweza ipea traffic. Na in terms of payment, payment yetu iko higher zaidi ya the other platform. Okay. Ukistream. Juu hata tukiget down specifically, unaweza lipwa 0.5. Yes. Hiyo ni sumuni per stream. Yes, yes. Huku kwingine ni 0.03. So si unaona payment yetu iko higher. Yeah. But mainly, unajua hata payment inacomeia out of exposure. Msanii tunampea visibility. Okay. Yeah, yeah. Na other deals such as collaborations with outside people juu iko na traffic. That's the main thing. Tuko na macho mingi zinatuangalia digitally. Yes. Yeah. So, I think ino njira imwe tu inya yo ya kwina mbere kwa tugiukagiria bia Mbeu mbithi yetu. Yeah. Kwi muntu umba kwigua akienda kuuria mantu makona music, kukwenda into cia music, eh? Yes. Umba kwigua akiuragia kwina antu bena talent cia wini, yes, you know, muntu ethiritwe agicwa guntu aumba kuruta rwimbo rwake, yes, yes, production ya rwimbo, you know, yes, into ta bira. Ntikumenya ndeto ino ni bweme, how do you go about this? So as ATM, we have a music studio. Okay. Iko located hapa Novian Mall, Ala, juu ya Chege Plaza. Offices zetu ziko hapo, na bado a music studio where we accommodate everyone. Okay. Ka unataka kujua about music, ka unataka kurecord, ka usha record unataka imarketiwe. So, Novian Mall unaweza kuja, tuko hapo sote. Tuna accommodate kila mtu, yani, yes, tuna grow. Yeah, tuna grow pamoja. Wow, that's very nice. Bro, kwina antu baingi sana, baba makwa bakiendaga kumenya kethirwa ATM iri base na talent, ai kana kwina gintu kingi outside the talent, womba ukibase nakio. Kiria batu tukuuga, atia mbutaurira na Kimiru kiria muchore okwa auga. Yes, yes. Kwina antu babaingi mono bena ndwimbo Kimiru. Watonya ki atm.com.co.ke. Make sure you remember this. atm.co.ke. atm.com irimaanisha ATM machine. Itawa in full automated teller machine, yes, yeah? Yes, yeah. Tutikwenda gu confuse, atukwenda ku redefine terms. Nandi watega gi t-shirt kwa kwina mirima. Kiria tukuuga, muntu wi Mombasa, bado ya around Mount Kenya. Sawa sawa. Kiria tukuuga, ugwe na talent kwara ukari nja. Na thaa ingi uposta ke YouTube kana TikTok. Na mbecha iria ukuriwa i TikTok kana YouTube, iti ku match up to kiria ugu expect. Ndenda uthugania gintu kimwe. Thuganiria, kethira nwiji muntu uria uthithitie Facebook, kana kethira nwiji muntu uria uthithitie WhatsApp, kana Google. Lakini batwi kiria tukuuga, in additional businesses iria tukuthithia, iku advertise other businesses. Okay. Our business is solely advertising other businesses. Inkwenda kuuga gintu, na inkuuga inya Meru TV, ibabati kwethirwa be our first customers, okay, nontu Meru TV twomba kubaikia ki mtandao aria bomba kwonekana. Kwi show iria itomba gwikwa ki merudigital.co.ke, lakini itomba gwikirwa ki ATM. Okay. Batu turiuga muntu ena talanta, turenda ku take kanya kau kwira talent eku iti in vain. O uria uni nkarite nthi ndathithia gantu ka, ugwe ukona gantu karia kabati gugutethia. Aja, kenda everyone in Meru, everyone in Kenya, ethirwa ena platform omba kurikira gantu kawe. Mbecha itiumaa rongo, yeah, mukuru. Antu babaingi bathuganagia YouTube videos iria be postete ikona 5,000 kana 5 million views, ya Kenya bamwete, kana antu baome. Yeah. Mostly i localities, antu bakwiji, antu irite tute. Na atu turi kwira atiri, guti subscription. Ugwe wa post gantu kaku aria, guti like kana dislike. Ugwe atugatara views ciaku. Ni tukumenya YouTube ina algorithm. Wa post ka video kamwe aja, thaa ingi ka video kau, the next video ukoona ati gakwa. Turenda uria muntu amwe ikwona video ciaku, akona video ciaku ja gantu kamwe. Twi amwe. Kou ii ti mantu na usanii, ti mantu na biashara, i mantu na batu. Can I expound on that? Yeah, yeah, yes, hapo. Unacheki mostly wasanii wa Joki vile tunafanya shows zinawaka. Yes. Uli Mumero lakini na ukangwata. Kutafuta shows, especially in the big hotels, in the big clubs, lazima ukuwe na EPK package. Ni kama resume ama CV yako. Yeah, yeah. Where all your details, all your music, even the date you were born, details zako zote ziko collected in one place. Yeah. Na saa ATM inaongea wasee many websites. In terms of an EPK package, wanaweza angalia electronic press kit, EPK. Venye na compiliwa everything kukuhusu, in terms venye unaweza project ya hiyo package to hotels, to clubs. Shows hazipeanagwi tu. Yeah, definitely. Lazima ukuwe package. So that's where we also come in, in terms of artists. Yeah. Wow. Jamba ria biashara cionthe cia welcome ki ATM. Withirwe wina nduka, withirwe ugwe ukwendagia miguto, ugie street, withirwe ugwe ihuka. Kiria batu tukwenda i ati umba kwonekana somewhere. Turenda gukunenkera a sense of belonging. Ikio gitumi twathithia ATM Entertainment. ATM Entertainment, part entertainment yake gukita about entertainment issues. Now, ore YouTube ya an entertainment business, but they advertise. Batu turikira advertisement kando, tukakuthithiria kantu kau, muchoro kau gerara kuuga getwa EPK. Atia nkwira EPK imaanisha ata? EPK imaanisha electronic press kit. Wa search riitwa riu ki Google, ukethiria i gantu gokara o website. Na gantu ka gokara o website, i biashara eku yonthe ki mtandao. Yeah. Na turiambiria as low as 2500, my friend. Wow. Okay. Imagine. 2500, I feel for every month. Yes. Batu twinthe tumba kwithirwa twina 2500 kenda biashara yetu ikura, kenda antu bangi boona biashara yetu. Na turiuga atiri, guti aja ugwe ikira gintu ki Google. Thaa ii, Google iri charge 1000 bob, I think, for advertisements. Na gitumi bagucharge uu, inya advertisement iu ugekira ki Google, my friend, itonekana inya Nairobi, ikonekana Australia, ikonekana so many other places, kando na Meru. Yeah, yeah. Lakini turiuga nukwona muntu wina biashara aria turi. Yes. Antu baria bakamiona ki ATM, i antu ba ndeu. Twi amwe. Ii irimaanisha kanisa cionthe. Irimaanisha muntu ena nduka. Yes. Irimaanisha muntu ena biashara. Irimaanisha ugwe ja ugwe muntu. Yes. Wina gantu gaku uthithagia. ATM gegukukaribisha mono. Yes, yes. As low as 2500 shillings, you can have your own website. Yeah. Gantu womba kwi, oh, pole sana. Ntabwira atiri, kwi gantu atuthithitie karetwa QR code. Kwou biashara yonthe, wascania aja, womba kwona biashara eku. Kii ikio tugukuthithiria turigwikia ki the future. Kwou QR code ii nkukwonia, yeah, irimaanisha wina biashara ya nduka, itawa gwaka kwa Maingi. Riu? Yes. Kwa Maingi, wascania aja, ugeeta ki nduka ya kwa Maingi. Wone into biria Maingi endagia. Kai ka brochure getu. Twina packages kadhaa. Yes, yes. Turambira from silver package, gold package na platinum package. Gintu tubati kugwira, Hemedi aja omba kuthithia rwembo rwa kuhusu biashara eku. Nandi ugwe kwa Maingi nakwenda rwembo rwa kwa Maingi, lakini nakwenda also rwembo ruru include products cia uju i artist, yes, uju producer. Twina artist bangi. Lakini studio twinyo. Yes. Kwirimaanisha Maingi enda kuthithia ka advertisement, omba kwija gwetu na tukamikira directly. Kiria tukuthithia aja, it's more than a TV station. I feel, ndauga more than a TV station, ndimaanisha ore gwitwa Meru Digital, a digital on steroids. Yani digital ekeri inya. Nandi kiria batwi tukuthithia, i atia tugu promote biashara yaku kenda wona antu bangi, kando na baria baejaga kugura kindu keku. Yes. Na be around aria ugwe ugukara. Bwega. Thank you very much. Yes. Bwega sana, thank you. Ntikumenya, maybe nontu bwa time, nthirwa thaa cietu ikuthira na kwina some other programs ciigite. Maybe muntu akenda kugwatithania, muntu akenda kugukinyia nontu tukwigua the goodies. You have, I think, kulingana na antu baria mbiji na guntu kuria nthiurukite, ngwitigia you are the best. Kulingana na bwa ndaigua na antu menu, na ingwitigia antu tu kabebumirie na baria bakwenda, you know, baria bena into bio baringienda gu promote biashara ciago, you know, usanii bwago, talent ciago, twina mbere kwigua, nontu tukwona kajira ga gukurukira, tutumire kajira gaku nontu nwiyi wabura mantu mathia, wabura kwira wabura ruuyi, wabura gukwenderea kuura. Mwabu muro thia ukimbaga. Koguo twetera muro waimba nkuruki, tutiumba kuringana nontu twina kanya kuringa thaino ta kwi kwimba nkuruki, ega tutumire kanya. Maybe muntu akenda kugwatithania, muntu akenda kugukinyia, aumba kuruthata. So in terms of offices, ningependa tu kuelekeza tena Novian Mall, juu ya Nchege Plaza. Second floor to the right side specifically. Hapo nishawaingiza hadi kwa mlango. Hapo mtatupata. Na namba, Cliff anaweza wapea namba ile tunaweza reachiwa nayo. Vile amesema, he's my business partner. Yes. We are looking for serious investors, kama naweza sema hivyo. Serious namaanisha shares zetu ziko quite high. Sita put our price hapa on national television. Ile kitu nitawaambia, call 0707 977 086. Coka kairi. 0707 977 096. Ukaria na customer care wetu. Ou agakueleza everything about our company. Ute reach me or Remedy directly because we have our offices. Yeah. And we are open, our doors are open for everyone. Everyone and anyone. Na gintu nkwenda kwongera ki mantu ja mbere tuthiria rwaria ru, i ati biashara, ndauga biashara na businesses. Gintu ntauga, i ati inya kanisa. Mbije kanisa inyingi cirita ndwimbo, lakini ndwimbo ciao antu baina, itita anywhere else kando na aria kanisene. Turenda kwira antu bena kanisa, ndombo cienu twomba guciikira ki ATM in such a way antu be Nairobi bathikairia ntumiri eku, bakamiona ki atm.co.ke. Antu bonthe be naria oome, wenda kubonia ntumiri eku, tonya ki atm.co.ke. We have lots of businesses already, lakini tunataka wewe utujue. Bwega sana. Thank you very much. Bwega sana na nontu bwa gutwakira. Maybe tukirikire karware kamuthia guru kana kanyua kamuthia kuru mbere tumaruka ndene ya studio. Yes, yes. Niwacha niwakumbushe, naitwa Hemedi na hii beat. Anyway, utasikia hiyo tag kwa ngoma ni mimi. Na wasanii ningependa kuwapea psych. Talanta inalipa. Najua hiyo phrase mmesikia sana na sana, lakini we are in the digital age. Talanta iko na form. Ngoma zenye tayari usha record, hata kaa bado hujajipanga kurecord zingine, kuja nazo, tukuoneshe venye unaweza zipanga zianze kukutolea form. Usi lose hope. Mahali uko tu, mahali unatusikizia. Jipange ututembelee. Yes, man. Thank you. Thank you very much. Hemedi amesahau ku add that tuko na new album. Yes. We are dropping an ATM album ambayo itakuwa na all genres of music. Kwa hivyo hadi tutakuwa na gospel version of ATM Entertainment. We urge you all to listen to it, ili mwelewe what ATM is about. Yes. Thank you very much, Bruce, and all the best. And ngwetigia muthikiria gukuragia kana gutura kiuragia ikugomba kumira, labda ikugomba kwigua talent ni kana biashara ino yaku ukikuragia. I think Baba i partners bega sana, baria bomba kwina mbere kukigwatanagira nabo, na ikengo gwatethaniria gukiria biashara yenu yaku, na mantu maina mbere kwigua me sawasawa. Tuge Jumamosi ukagwatanira na gikosi giki kigima na ukegua ndeto imbingi sana, ara ndeni ya Kameme ya Thiri FM, bena nchamba yetawa DJ Smack. No ukaina mbere kwigua ukibeegua na kinya ngugi yao. Ngugi nthongi sana, by the way, ukaina mbere kwigua ukimigegua ntuene ya Jumamosi, kwoguo utikaina mbere kwigua ukiuraga. Niu nani kauthe bambitira ni Faminas. Ukimathi, I think twona kanya kairi, twachwana, kengo tukaina mbere kwa tukiaragia nkuruki, na muno ku enlighten ana betu banene kana youths betu, muno mantu makwena talent na mantu maikathumba, mana tukaina mbere kwigua tukiaragia. Kwoguo thank you very much nontu bwa kinya kuya Meru TV, na ngwetie kinya tio nwa tubanganie tugatuika partners benu. Kengo mantu bwa sawa sawa. Kwoguo murithiria, ethirwa wena kagita kega.